Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Taruni Nindya Nurauliagus, Notar 2 2013-12 dari kelas TD 3.6. Jadi di sini saya akan menjelaskan langkah-langkah dalam membuat simulasi simpang pada VSIM. Yang pertama yaitu kita memasukkan background image. Kita klik kanan, klik background image, kemudian klik kanan, add new background image. Kemudian kita masukkan foto atau gambar dari simpang yang akan kita buat. Bisa kita ambil dari Google Maps ataupun dari Google Earth. Nah, di sini kemudian gambarnya sudah masuk, kita klik kanan, kemudian kita mengatur skala. Sini kita bisa memilih salah satu dari jalan, kita tarik garis lurus. Untuk jalannya ini sendiri berkurang 10 meter. Kemudian jika gambarnya menghilang, kita klik Show Internet Work. Nah, kemudian jangan lupa untuk background image-nya itu kita lock. Kemudian karena VSIM ini berasal dari Jerman, yang mana untuk perjalanannya itu dia traffic regulation-nya itu right hand traffic, jadi kita harus mengaturnya menjadi left hand traffic sesuai dengan yang ada di Indonesia dengan mengklik base data, kemudian kita klik untuk setting. Nah, di sini di traffic regulation kita atur ke left hand traffic. Kita klik OK, kemudian continue. Setelah ini, kemudian kita buat links. Di sini tuh kita harus menentukan stop line dari masing-masing ruas. Karena apilnya di sini, stop line-nya di sini, jadi kita untuk menarik linknya itu dimulai dari sini. Jika kita menggunakan mouse, kita tekan Ctrl pada keyboard, kemudian klik kanan pada mouse, dan menarik link sesuai dengan yang diinginkan. Nah, di sini akan muncul nomor dari links, kemudian jumlah lajurnya. Nah, kemudian karena kita ukuran lebar jalannya itu 10 meter, jadi kita masukkan di sini 5 meter. Kemudian masukkan nama jalan agar mempermudah. Kemudian untuk membuat jalan di lajur sebelahnya, kita klik kanan. Kemudian klik generate opposite direction. Jumlah lajurnya 1. Nah, di sini 7. Begitu pula dengan jalan-jalan ketiga jalan yang lain. Nah, di sini kita bisa lihat stop line-nya tuh ada di sekitaran sini. Jadi kita menariknya dari sini, tekan Ctrl, klik kanan pada mouse, dan kita tarik linknya. Kemudian kita klik kanan, sama seperti tadi, generate operation direction. Untuk jalan di sini karena ada median, jadi kita menyesuaikan dengan jalan. Gitu dengan jalan selanjutnya. Tekan Ctrl pada keyboard, kemudian klik kanan pada mouse.
Di kanan, generate opposite direction. Untuk di sini, tadi kita belum mengubah nama jalan. Untuk mempermudah, kita sesuaikan dengan jalan yang ada di Untuk stop line di sini, kita generate opposite. Untuk di sini, stop line-nya ada di sekitar sini. Jadi kita tarik garisnya dari titik stop line itu. Untuk ukuran jalannya sama, semuanya masing-masing 10 meter. Sini sudah bisa kelihatan jalannya. Kemudian setelah seperti ini, kita membuat konektor. Itu kita menentukan titiknya dari belakang titik ini. Kemudian sama dengan tadi, saat membuat link, kita menekan Ctrl pada keyboard, kemudian klik kanan pada mouse, kita sambungkan ke jalan ini sesuai dengan arah dari jalan. Nah, setelah seperti ini, untuk menyesuaikan dengan kondisi jalan, kita klik kanan, kemudian kita generate spline. Nah, ini untuk kita menambahkan endpoint sesuai dengan keinginan kita. Nah, di sini kemudian kita bisa menarik titik ini menyesuaikan dengan keadaan dari geometri jalan.
Untuk pembuatan konektor, kita harus memperhatikan arah dari jalannya. Nah, di sini kita menyesuaikan dari gambar diagramnya sesuai dengan jalannya. Nah, ini kalau tidak ada endpoint-nya, kita bisa menambahkan dengan ini, atau jika ingin lebih dari satu, bisa langsung dengan ini. Kita bisa menambahkan sesuai dengan jumlah yang kita inginkan. Tapi untuk endpoint sendiri, semakin banyak titiknya, maka untuk jalannya itu akan lebih sulit diatur. Seperti ini kita menyesuaikan dengan arus kendaraan. Nah, ini kita bisa langsung generate spline jumlah dari endpoint yang ingin ditambahkan, kemudian mengaturnya. Jadi untuk penarikan konektornya itu kita sesuaikan dengan keadaan jalannya, arah, karakteristik dari pengguna jalan.
Jadi dalam pembuatan link dan konektor itu sama, itu kita klik kontrol pada keyboard, kemudian klik kanan pada mouse, dan menarik linknya atau konektornya. Kemudian untuk diperhatikan, dalam penarikan konektor itu, perhatikan untuk menarik titiknya dari di belakang titik kuning ini. Jika sudah seperti ini, dari jalan link satu dengan link yang lainnya, hubung. Nah, jika ingin mempermudah, kita bisa klik toggle frame ini. Nah, jadinya yang terlihat itu hanya garisnya saja. Nah, ini kita sudah menghubungkan semua konektornya. Sebelum langkah selanjutnya itu kita akan menginput kendaraan. Tapi sebelum itu kita harus memastikan terlebih dahulu linknya itu sudah terhubung semua, konektornya sudah hubung semua. Nah, di sini kita bisa melihat dari linknya itu ada 8, kemudian semuanya sudah terhubung. Konektornya dari 9 ke 20 ini untuk menambahkan kendaraan. Itu kita klik vehicle input, kita klik kanan, kita klik jalan yang akan kita masukkan kendaraan. Nah, ini kita klik link 4 yaitu Jalan Jenderal Sudirman, dan kita klik kanan add new vehicle input. Nah, di sini kita memasukkan data volume kendaraan dari jalan tersebut. Kemudian kita pilih link 2 yaitu Jalan Bayangkara, sama kita add new vehicle input.
Nah, kita masukkan volume dari jalan itu. Kemudian itu kita sedang menginput volume kendaraannya. Nah, di sini kita bisa memulai simulasi dari simpang. Kita save dulu. Nah, di sini sudah bisa terlihat kendaraannya. Tapi dari kecepatan kendaraannya itu kita bisa atur di simulation, kemudian kita klik. Sebelumnya kita stop simulasinya dulu, kemudian kita klik simulation, klik parameters. Nah, di sini kita di simulation speed ini kita pilih faktor, kemudian kita bisa menyesuaikan kecepatan. Oke, di sini kita bisa memulai simulasinya. Jadi itu langkah-langkah dalam membuat simpang dengan menggunakan VSIM. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.